Emva kwenyanga ezimbini umbutho we-ANC ubhiyozele ukugqiba iminyaka eli-114 wasekwayo. Iphiko lolutsha lalo mbutho Nelson Mandela Bay kwisebe ifikile Kobese phantsi kwengqila iZola Nqini eKariyerha libhiyozele ukusekwa kwe-ANC. Namhlanje sikumhlangano we-celebrate i-cake cutting ye-ANC. Sizo-celebrate lo minyaka ye-ANC. The aim of the program kukuba ku-unite abantu abatsha from the branch level to kwi-region. Nento yoba sithathe responsibility as abantu abatsha siyazi that there is a space that we need to fill even to the branch level to nakwi-region. Nanjengoko eli loMzantsi Afrika lijonge ngamehlo abomvu ukubamba ulonyulo lorhulumente basekuhlaleni kwinyanga yenkanga, i-ANC Youth League ithi izaqinisekisa ukuba iinkonzo ziyafikelela eluntwini kwaye kuzobakho namaphulo okukhulisa eli phiko lwe-ANC. Ngoku siphakathi kokuvuselela i-ANC Youth League, eli phiko le-ANC. Siphuma nasizinkomfini ze-ANC Youth League ePhondweni, apho sithe si-Nelson Mandela safumana omnye wethu bengunobhala apha eregionini, wasuka waba ngu-First Deputy Secretary ePhondweni. Sisebenza ke ngoko sonke namasebe ukuba sivuselele amasebe, kungabikho isebe elizawushiyeka ngaphandle kule mvuselelo ye-ANC Youth League. ANC Youth League ke yiyo eza kwenza ukuba i-ANC ibe nabo abantu abatsha. Lo mbutho wolutsha ukwathi uza kususa zonke iinkokheli seliqela kwizikhundla zazo ezibandakanyeka kubuqhophololo norhwaphilizo kwiphondo leMpuma Kapa. Ezi nkokheli zolutsha zithi zifuna asuke uOscar Mabuyane kwisihlalo sokuba ngusihlalo we-ANC kweli phondo, ukanti zikwathi zifuna uLuyolo Nqakula abe ngunobhala wephondo kwi-ANC. We can't lead by alert corrupt people in the region. We can't lead by alert corrupt people in the province. As a result, as the ANC in this Zola Nqini cluster, because the celebration, we were saying, as the ANC, we are appealing to the branches of the ANC in the Nelson Mandela Metro region to support Comrade Ngugai Thobu to become the provincial chairperson, and to support the comrades Luyolo to lead to become a provincial secretary and to lead the province, so that we can take back what is the ANC is. The current leadership that we have in the ANC in the province is not the leadership that we want. It's not the leadership that can take us further. We are saying to the leaders of the ANC, to the branches of the ANC, they must take a stand. We must fight corruption in the province. We must fight corruption in the region. We are willing to fight and die for this organization movement. Iphiko lolutsha kweli phondo belibambe ingqungquthela yayo yesibhozo kuGompo kule nyanga iphelileyo. Nibebanjwe phantsi komxholo othi ukwakha ulutsha olumanyeneyo nolunamandla ukwenzela inkululeko yoqoqosho. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njonge, eKariyerha.